Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandabay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, 9 na minuto bago alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Ini po ang sinong amigo sa radyo, si Dave Doliano. Welcome sa programang Ano daw banwaan? Alagad bago kan sa tuyang mayor na tema niya na aga. Ito pong naghaharapot ka na brownout na bilog na paguna kan iba kasubagong alas 6 ng pag-aaga. Ito po atyan alas 8 sa entire coverage area kan mga electric cooperative digdi sa probinsya ng Camarines Sur Electric Cooperative 1, 2, 3, and 4. Kaya mag-ibo na kita kang kabus na pagi para da kita mamroblema sa haralawig na brownout. Ito na naman nasa ropang brownout na pig-schedule Enero 26, aldaw na Martes, alas 6 ng aga. Ito po na lipat ng ibang pizza bulan ng Pebrero next month. Kaya medyo mahihiringalo ang kita kan halawig na brownout digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Bueno, sa satuyang mayor na tema ko niya na aga, nakakangising, nakakauyam, ining trabaho kan NMIS, ining National Meat Inspection Service. Tinawan man kuta kitang ahensya kang gobyernong makakatuwang sa pag-manage kan mga binubunong karning orig, baka o ano man na hayop o manok digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Pero dahil kita naguhuna na ilog na numero ng perwisyo. Iyo meron ng pasakit sa buhay kan mga Pilipino, partikularmente kan mga taga Camarines Sur. At nagsakit na kan karning urig, baka manok ngunya na panahon, mahal. Saka na urig, medyo masakit ang supply. Ima na sinang ibang ginibo, ipagpartalbong ang mga pigboronot ng urig. Manang ginibo ining NMIS na ining pasaway, perwisyo, mabisita dyan sa mga paralitson. Diit-diit sa nang diferensya ko na itatalbong ang mga bagong buno na tutuhugan na para ilitson. Perminindang sabi, mishandle da ang pagbuno saka ang pagsaray. Di pasinda na kontento kan pagpratalbong kan mga bagong bunoon para tuhugon ni Litson, madya na naman sa mga merkado. Mahiling sa nang mandiritit na problema sa paglamesa, sa paglatag sa lamesa, o kaya kulang na bugtakan ng freezer, pigkukurumpiskar ang mga bagong buno, mga labas pang karne, itataralbong sa daga. Iyan sa taho ka na pagsakit ka mga Pilipino sa pagbakal ng karne. Ang makangisi, ining sabi ninda, ining yang abatwa dyan sa Calabanga, dai nakapasar sa tamang standard. Kaya ang kabuskang binubuno dyan, pwede sa nang bakalon, konsumuhon kan mga taga-Calabanga.
Pero kunan binuno sa abat ako kang kalabangga, ikinarga mo na baga sa imong lunadan, parti kang kinaabahan, ilugod ang pigong consider ninda nga mga marina klaseng karne. Nadawa pirang bulan ng yaon dyan sa refrigerated na mga container, tab abalaan pag-abot di sa Pilipinas, ay dahil ninapig kukurumpiskar, dahil ninapig tatalbong sa daga. At si mga maray na kondisyon kang karne na binubuno pa sana, presko, nagdudugo-dugo pa, taman-tama para man na sa pagkakankan sa tuwing mga kaymanwa, ilugod ang pinagdideklarin ng mati. Ta sino tunay na mati, bako bagang iyong ideklarin ninda, bako bagang iyong italbong sa daga. Kaya nakakamundo ining mais na ini, na dahil nariparo kang gobyerno. Imbes na magtabang sa tuya, numero nung pasakit, ni sa guni-guni dahil ita inisip, na ang gobyerno makrear ng sarong ahensya, na imbes na magtabang sa mga Pilipino, iupan mapasakit sa satuya. Ano daw banwaan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches.